Wow! Oh. Lambot po, malambot. Mainit Ayan, lang. oh. Wow, lambot. Yan, balat. Wow! Kung ano po. Ah. Ikaw ba naman? Yan. Ayan. Wapo. Init. Wow. Ito. Yun na. Ay, anak. Thank you. Kapit mo rin na. Yan, no? Full. Full pula. Ahang. Ito masarap. Ang ganda na itong prawn na to. Pulang-pulaw, no? Kakasabi mo lang. Ano kasi ito? Tiger na eh. Mm. Oh. Pakalasa. Malalasahan yung 7-Up. May 7-Up. Sprite po. Ganyan nga. Ganun din yun.